sanitation kan sangguni ang panglungsod kan Tabaco City sa Martes, September 17, 2024 para sa ordinansya na ipinagbubusol ni Konsehal Preciosissima Tango na pagkakaigwanin sa diring sanitary toilet o comfort room ang gabos na mga residensya sa syudad. Imbitado sa nasabing hearing ang mga opisyales kan barangay sa syudad kung sain ilalatag digdi ang manungod sa nasabing propwestong ordinansa. Kaibahan na ang magiging benepisyo kaini sa salud kan gabos. Hali digdi, makuan komitiba nin mga impormasyon asin datos kung pirang mga residensya anwara nin sa diring CR asin panumaninda pigdidispose an sa indang human waste. Basado sa magiging resulta kaini, hahagadon kaini sa lokal na gobyerno kan Tabaco an pag-alokar nin pondo para makabakal nin toilet bowl na itatao sa mga wara nin CR, makabilog nin programa na masimbag sa siring na sitwasyon, asin ang posibilidad na magtaon nin penalidad sa mga nagbabayular digdi. Pig-imbestigaran o kaya pig-imbitaran kan Commission on Human Rights Bicol ang publiko na magbisita sa saindang opisina sa Martes, September 17, 2024 alas 8 ng pagkaaga sa alas 5 ng hapon para sa saindang open house. Sigon sa CHR Bicol, ang aktibidad parte kan selebrasyon kan ika-124 na anibersaryo kan Philippine Service asin o si Philippine Civil Service asin kooperasyon kan Bicol Regional Government Center Association. Sa naka-schedule na open house, ang publiko na mabisita sa saindang opisina may pagkakataon na mas mapaiwas ang saindang karaman, may kinaraman sa saindang diretso asin iba pang serbisyo na pig-opresir kan komisyon. Nasalidahan na ang Municipal Fire Marshal kan Daraga Albay epektibo September 11, 2024. Ini ang pinagkonfirmar ni dating Daraga Fire Marshal Fire Senior Inspector Amor Lagiles kung sain sa iyang sinabi ni si Fire Senior Inspector Mac Kevin Marqueses ang bagong pamayo kan estasyon na hali sa BFP Pulangi. Mantang siya naman ang matukaw bilang pamayo kan BFP Ginubatan epektibo kan Miyerkules. Matatandaan na kan nakalihis na semana kan ginibo ang turnover of command ceremony matapos na magretiro sa serbisyo si dating BFP Bicol Regional Director Fire Chief Superintendent Ricardo Perdigon asin sinalidahan ni Fire Senior Superintendent Achilles Santiago bilang Acting Regional Director. Sa iba pa niyatong baretang lokal, nasa 4,100 na bagas o nabusako ng bagas anay pabakal ka National Irrigation Administration Bicol kaswapon sa Manila na parte kang Bicol Region. Sigong kay NIA o NIA Bicol Regional Manager Engineer Gaudencio de Vera, dakol na mga Bicolano ani na probitsaraan na makabakal ng bagas sa kantidad na 29 pesos ang kada kilo alagad. Pinagtawan nila ng prioridad ang nasa vulnerable sectors arog kan indigent senior citizen, persons with disabilities, solo parents, asin mga miyembro kang Panawid Pamilyang Pilipino program o 4Ps. Kumpiyansa si De Vera na magiging magayon ani o ani ka mga paraoma na kaibanan sa contract farming sa mga masunod na bulan para mas makapagpabakal pasindanin baga sa baratong presyo sa mga kadiwa ng Pangulo sa riyon. Sobra sa 500 na mga residentes kan 16 na barangay sa Malinaw Albay ang nabenepisyohan kan ginibong Tarabangan Caravan Project kan Ako Bicol Party List o AKB kasuhapon September 13, 2024. Kaibahan sa mga serbisyo na tinao sa mga residentes iyo ang libreng medical services, arog kan check-up, laboratorio, libreng dental services, libreng masahe, libreng haircut asin pedicure. Apara kaini nagkaigwaman in local recruitment activity asin skills training program sa pakikipagtabangan sa lokal na gobyerno kan Malinaw. Ang aktibidad ang pinanginota ni AKB Party List Representative Attorney Jill Bungalon kung sain sa iyang mensahe sinabi kaini na obheto ninda na mairani ang mga serbisyo medikal asin makapagtaonin libreng mga bulong sa mga pasyenteng nangangaipo. Sobra sa 31,000 na mga Bicolano ang natawan ng asistensya kan Department of Labor and Employment Bicol na may kabilugan na kantidad na 156 milyon pesos sa irarom kan tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o tupad asin iba pang programa kan ahensya.
Sa datos na ipinaliwas kan Dole Bicol, kaibanan padigdian sobra sa 2,000 na mga local as in overseas job vacancies sa hinibong bagong Filipino Job Fair sa anom na probinsya sa riyon. Sigong kay Labor Secretary Bienvenido Laguasma, katuyuan ka nasabing mga ayuda na matauanin interbensyon ang mga tao na nadidipisilan sa sindang pamumuhay asin mairaniman ang mga ini sa dekalidad na serbisyo o para sa kada Bicolano. Tulong mga concerned citizens hali sa Viracatanduanes ang nag-uli as nag-surrender sa mga otoridad nin sarong sling bag na may laog na illegal na droga. Sigon sa report na ipinaabot sa Police Regional Office 5, nareparo kan mga sibilyan ang sarong abandonadong bag sa Imelda Boulevard, Barangay Francia, Viracatanduanes. Kan buksan ini, nahiling ang mga epektos na pigtutubudan na shabu kung kaya tulos na ipinaabot sa Virac Municipal Police Station. Sa ginibong inventaryo, nakuha kan mga kapulisan ang 13 plastic sachet nin shabu na may timbang na 31.99 gramo asin may street value na sobra 217,000 pesos. Kaibahan ang iba pang mga drug paraphernalia. Sa ngunyan, pigsususog pa kan mga otoridad ang may sadiri ka nasabing bag para man mapanimbag ini sa lay. Mga tugang primerong partiyang kan sa tuyang Bareta alas 12, mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal, ibang nasyon sports sa siniba pa makalis lamang po kani. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Angat ang lahat, akubado na yan. Sa pag-uswag kita, mag-iribahan. Makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang. Sa tong malalauman sa pagserbisyo. Programang salud asin pang turismo. Programa kang TESDA asin mga ayuda. Infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahugudyan. Mga senior citizens siya masasarigan. Makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang. Siya ang leader na kaibuhan ka. Handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta. Angat ang lahat ng kahiman. Angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige na! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas, invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Sa bareta niya to sa lado nasyonal, piglinaw kang Korte Suprema na bakuhali sa indaan request na ibalyo ang kaso kang pinatalsik na alkalde kang Bamban Tarlac na si Alice Guo. Sigong kay Supreme Court spokesperson Attorney Camille Ting na ang pagbalyo ginibo susog sa Office of the Court Administrator Circular number 10-2024. May kinaraman ni sa guidelines kapag ang sarong akusado local official. Si rarom kay ni ibabalyo ang kaso sa pinakarani na Regional Trial Court o RTC. Sa kaso ni Guo, ang Valenzuela ang pinakaharani na judicial region gikan sa Capas. Kasudmang aga inanunsyo ni Senador Francis Tolentino na ibinalyo sa Valenzuela City RTC ang kasong graft na kinagatubang kan sinikagan na alkalde. Ibinulgar ni Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC Executive Director Gilbert Cruz na dakol na sindang nahiling na bangkay sa palibot kan mga Pogo Hub. Sinabi ni Cruz na dahilan digdi bako man harayong totoo ang napabaretang may mga inilubong na tawo sa Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Sinabi pa na may pinugutan panin payo sa mga ini. Alagad sinabi ni Cruz na kaipuhan ngo na nin court order bago ninda magibuan pagkalot para masiguro kung may mga ilinubong sa mga Pogo Hub. Katakod ka ini ipighiras kan opisyal na nakadulag ang boss kan mga boss kan Pogo Hubs na si Huang Ziyang na ginibo nindang raid. Dagdag pa niyang naka-blue notice ini kaya mababantayan ninda kung saan nagduduman si Huang Ziyang. Sa oras na magluwas ang warrant of arrest, pwede nang mag-apply nin red notice. Ipaimbestigaran kan Quad Committee kan Kamara de Representantes sa National Bureau of Investigation o NBI ang pagadan sa tulong nakakulong na Chinese drug lord sa Davao Prison and Penal Farm o DPPF kan panahon na ipinautob ang Duterte War on Drugs. Sa pagdangog kan Quad Committee, ipinahayag ng Antipolo City Representative Romeo Acop ang kabilugan na istorya base sa mga pahayag kan maniba-ibang resource persons na pagadan kina Chu Quintong, Jackson
Lee asin Peter Wang kan 2016. Sigong kay Akop ang conspiracy to commit murder, nagpoon sa pagbisita ni SPO4 Art Narsolis sa iyang kaklase kan high school na si Leopoldo Tan Jr. na nakakulong sa DPPF. Sinabi na Narsolis kay Tan na manungod sa sarong operasyon sa laogang kulungan kung saan gagadanon ang tulong Chinese drug lords. Pigsasabing sinugo ni Narsolis si Tan na magkuanin makakaibanan niya kaya pig-recruit kay ni an kakosa na si Fernando Magdadaro. Ang paggadan sa tulo Day mangyayari kung daing partisipasyon ang mga opisyales asin tauhan kan Davao Penal Colony. Sigong kay Akop, nagkonduktanin Oplan Galugad kung sa inakwaanin sa si na daing laog sina Magdadaro asin Tan, asin cellphone asin charger man sa Chinese drug lords. Ini ang dahilan kung kaya pinagbiriyuan 5 sa Bartolina Selda numero 6. Ini nagtaon dalan para makaranisin da Magdadaro asintan sa indang mga target dahil nakasiparar ning kulungan ang mga dayuhan na preso. Sina Magdadaro asintan binayadan nin tig 1 million pesos. Para makasuhan ang mga imbelto, nagsumiter ni mosyon si Akop na suguon kang komite ang NBI para imbestigaran ang kaso. Inapulparan man ni Surigao del Norte Congressman Robert Ace Barbers ang overheld kan Quad Committee matapos ang daing magkontradigdi. Nagpatanid sa publiko ang Department of Health o DOH may kinaaraman sa mga nagpapabakal nin bakuna kontra Mpox. Ini matapos na makaresibinin report na igwang mga organisasyon asin individual na nagtatangro kaini na halik pa sa abroad. Sa abisong ipinaluwas kan ahensya, sinabi kaining nailaog sa nasyon ang mga biktima. Kanda ininda na inspeksyon asin kan iba pang regulatory agencies arog na sanakan Food and Drug Administration o FDA. Tinawanin doon kaini na kung bako ini aprobado kan DOH asin FDA, nangangahulugan ini na posibleng daiman ini na ibugtak sa tamang sarayan asin daiman uminagi sa tamang handling. Pagirumdom kan DOH na antabayan sana ang Mpox vaccines na legal na nailaog sa nasyon para masigurong totoo, ligtas asin epektibo ang makukuang mga bakuna. Sa dagdag na baretang nasyonal, hinagyat ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang Department of Agriculture o DA kaibanan ng iba pang ahensya na padakulon ang mababakalanin na baratong bagas sa bilog na nasyon sa pagi ka mga kadiwa outlets. Ginibo ni Romualdez ang hagyat sa paglansar kang bagong bayaning magsasaka rice program sarong partnership ka National Irrigation Administration o NIA o NIA asin Irrigation Association members na may kamautan na padakulon ang produksyon in lokal na bagas asin mapababa ang presyo kaini. Makakabakal ng bagas sa kantidad na 29 pesos kada kilo sa mga kadiwa outlets sa paagi kang programang ini kan NIA asin mga Irrigators Association. Sinabi kan leader kang Kamara na sa paagi kan pagtarabangan makakasiguro ang dakol na mga kababayang Pilipino, mga benepisyado kan 4Ps, mga senior citizens, mga PWD asin dakol pang iba na makabakal ng bagas sa kantidad na day masobra sa 30 pesos ang kada kilo. Minidbid man ni Romualdez ang mga nagtarabang para mailansar ang BBM Rice Program, partikular ang mga paraoma at sinasosyon irigasyon na katuwang kan Administrasyong Marcos sa pagpababa sa presyo ng bagas. Tagirarin na tinawanin doon ni Romualdez ang pagsuporta kang Kamara de Representantes sa mga programa kan Administrasyon tanganing masiguro na supisyente ang supply ng pagkaon sa nasyon asin barato ang presyo kaini. Apisar sa pagpasar nin ley, sinabi ni Romualdez na nagkukonduktan ng investigasyon ang Kamara para mapangatamanan ang interes ka mga Pilipino. Nakaibanan ni Romualdez sa event sina House Senior Deputy Speaker asin Pampanga Representative Aurelio Gonzales Jr. asin House Appropriations Committee Chairperson asin ako Bicol Party List Representative Elis Saldico. Nagsurat na si Senator Risa Hontiveros sa Valenzuela Regional Trial Court o RTC para tugutan ang pinatalsik na si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na mag-attender sa Senate hearing sa Martes, Septyembre 17. Magigirumduman na ibinalyo na kan Kapas Tarlac RTC ang jurisdiksyon sa mga kaso ni Guo sa Valenzuela RTC dahil sakop kan 3rd Judicial Region ang Bamban na dating pinagsisirbihan ni Guo bilang alkalde. Ang surat ni Hontiveros naka-address
address kay Valenzuela RTC Executive Judge Mateo Altarejos. Kaibahan sa surat ni Hontiveros, nainot ng surat kaini kay Kapas Tarlac RTC Judge Vidania Delos asin ang pagtugot kan West na mag-atender sa pagdangog kan Senado sa maabot na Martes. Sa bareta niya to sa ibang nasyon, sinikadan o kaya tinanggal kan Russia ang anom na British diplomats dahilan sa pang-iispiya. Sigon sa Federal Security Service o FSB na nakakuasindan ng sinyales na nagkukondukta nin sarong klase nin pang-iispiya ang mga diplomats. Dahil na nagtaupan ng ibang detalye ang FSB asin sinabi na ang lakdang kan mga diplomats sarong patakot sa seguridad kan Russia. Nangyari ang pagsipa sa mga diplomats matapos ang pag-abot ni British Prime Minister Keir Starmer sa US para makipag-meeting kay Presidente Joe Biden. Piglalauman na pag-urunan kan duwang leader ang pagpapaiwas kan restrictions sa kakayahan kan Ukraine na atakiyon ang Russia gamit ang mga Western weapons. Baretang Sports, kampiyon giraray ang Creamline Cool Smashers sa Premier Volleyball League o PVL. Dinaog kan Creamline ang signal sa PVL Invitational Conference Finals sa exciting na 5-set 21-25, 25-17, 20-25, 26-24, 15-13 sa Smart Araneta Coliseum para makamtan ang season Grand Slam. Ang Cool Smashers ang kainot-inoting PVL Grand Slam champions. Bako sa naini dahil nakalaog naman sinda sa Philippine sports history kan maging primerong volleyball team na nagkampiyon sa tulong komperhensya sa sarong season kan liga. Enot ng dinominar kan Creamline an All-Filipino Conference as in reinforced conference. Sa zatuyang bareta sa siyensya at teknolohiya, Fair Helmet anapod sa primerong air-conditioned na helmet na magkakatabang sa mga motorista lalo na ang mga mahihilig sa lawig na biyahe o long rides. Sigon sa mga nagaimbento kay ni Fair Helmet, nagagamit ng thermoelectric technology tanganing ma-filter ang paros na malaog sa helmet para may distribute in equally sa laog kan helmet. Dinisenyo ang Fair Helmet na makapagpababa kan temperatura sa palibot kampayo kumpara sa tradisyonal na helmet. Ang Fair Helmet kayang makapagtaon in 12 sa 18 degrees na cooler tanganing magkaigwa nin komportableng biyahe. Ang Fair Helmet pwedeng mabakal sa kantidad na $399. Istorya na iiba. Duwang engineer sa UK ang nakapagrehistro nin world record matapos nindang mabilog ang pinakadakulang electric toothbrush sa bilog na kinaban. Ang mga engineer asin YouTubers na sinda Ruth Amos asin Sean Brown ang pinakabagong world record holder kan titulong the largest toothbrush ever built. Ini matapos na maimbento ninda ang fully functioning electric toothbrush na may sukol na 6 foot asin 7 inch. Sigun kay Amos asin Brown, inabot sinda nin 5 aldaw sa pagbilog kan higanteng toothbrush. Flashback. Septyembre 14 kan taon 1815 o 1815 kan matapos na ang galleon trade sa pagultanan kan Pilipinas asin Mexico. Ini matapos na formal ng makuha ka nasyon ang katalingkasan hali sa pananakop ka mga Kastila. Sa pagi kang galleon trade, naging madali ang paglaog nin mga produkto hali sa ibang nasyon asin pag-eksportar man nin mga Pilipinong produkto pasiring sa Manila ay na parte kang kinaban. Ang pagbinaralyuan ng produkto nagpuon kamadiskubre kang grupo ni Miguel Lopez de Legazpi ang Suez Canal kan taon 1565. Mga tugang yun na po ang kabilugan kasi ito yung alas 12 mga bareta tinipon sa kinalap sa DCGB News Base. Sa pangarang kanakatong niya sa pagsurat kang bareta, Angel Mustaza. Siring manlado technical katuwang tajan si Ronald Baldo. DCGB Social Media Department kay Bananda si Jerome Nico Martinez. Hello kay Sir RB. Raul Roy Borihon nakantabay. Si Primang Luz Gregorio nakantabay. Ang tito ng Albay, Renz Luna, nakantabay. Mark Kevin Arroco, Sir Kevin Candeped, nakantabay. Siring man si Ome Realista Lola, good noon, sabi niya Sir Mar and Jasmine. Ganon man si Pading Dan na Balaoro, nakantabay. Asin si LC Andes, pakigrit nga po, happy birthday. LC, live po kami from Pawa,
Legazpi City. Thank you and more power. Kiring man nakantabay si Sister Amy Basco. Sa mga nagantabay po sa DCGB News Online Facebook page, sa DCGB YouTube channel, asin sa DCGB Live app, kiring man sa mga nagantabay sa 729 kHz sa pitang kasi mga radyo, kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po si Jasmine Baloloy. Ako man po si Mardelot Daingiba. Thank you for keeping us company. Happy weekend. God bless the Philippines. Sa inyong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times,